Escucha. La ciudad vibra. Respira en cada esquina, en cada ritmo que nace del barrio. Voces que abren caminos y revelan lo que nunca aparece en un mapa. Mujeres que reescriben su sonido y transforman la energía de la ciudad. Colectivos que convierten el ruido en fuerza común, en movimiento y búsqueda. Esto no es solo música, es identidad en acción. Es memoria viva, latiendo con nosotros. Es la ciudad, hablándote y mostrando lo que aún queda por descubrir.